Давай!
Встречается команда «Конденсат» против команды «Бубакой». Счет 2-1 в пользу команды «Конденсат». Thank you.
Комиссар командасына қатысқан допты соққан 9-шы номерге бойынша Бендаев Марат. Гол команды кандидат забивать игрок под номером 9. Бендаев Марат. Ойынның аяқталуына 4 минут уақыт қалды. До окончания матча осталось 4 минуты.
Команда на построение. Ойын үште екесі мен. Бұлақой қаварсы жүргісімен аяқталды. Бақсы жасасы 6-3-2. Көрзі команды Бұлақой. Лучи бәрі комбатчы. Бұлақой игрок команды Бұлақой. Бендаев Марат. The feel better, the season is in the field.